Salut les gluants, comment allez-vous? Vous allez bien? Non, tu ne rêves pas, je suis bien là, c'est moi, Mike Durand. Alors, ce que tu vois là en dessous, eh bien non plus, c'est pas des blagues. Je vais te le montrer en vidéo, simplement. Alors, n'as-tu jamais voulu et rêvé de pouvoir réparer ton Game Boy, que ce soit les lignes horizontales et les lignes verticales? La phobie des lignes horizontales, eh bien, est courante dans les Game Boy. Mais le problème, c'est qu'on les jette souvent à la poubelle. Et bien entendu, eh bien, moult et moult personnes ont essayé de réparer ceci et n'ont jamais pu arriver ou avoir eu un résultat concret. Donc moi, je vais te montrer dans cette vidéo, simplement dans le détour d'un stream, eh bien, j'ai réussi à réparer un Game Boy avec les lignes horizontales. Pourtant, c'était pas masse à faire. Je te montre dans cette vidéo. Bien évidemment, si toi aujourd'hui, eh bien, tu ne suis pas encore la chaîne, je t'invite à mettre un petit pouce, t'abonner à la chaîne et n'oublie pas la notification qui est très importante pour voir plus de vidéos et en même temps pour que la chaîne survive. Je te remercie. Alors à savoir que dans cette vidéo, tu verras justement un live de Twitch qui s'est passé en direct et aussi en différé sur YouTube. J'ai été moi-même surpris par rapport au résultat parce que je ne pensais pas spécialement que ça allait réussir parce qu'après plusieurs tentatives infructueuses par rapport à justement ces lignes horizontales, eh bien j'ai pu réussir, donc tu vas pouvoir voir que j'ai réussi. Donc je te dis bon visionnage et on se revoit après la vidéo. Alors voici ici on est en train de réparer justement une console avec les lignes verticales et horizontales. Donc les horizontales, eh bien j'essaye de réparer. Il y a possibilité, il faut juste regarder ici, faire la bonne température, regardez. Hop, regardez, ça commence à disparaître. Faut juste trouver la bonne température, donc moi je suis à 220 avec une panne fine. Voyez, voilà, regardez. On commence à avoir les... Je pense avoir trouvé comment faire pour justement enlever les lignes horizontales. Donc ici, on en a déjà une en moins, on a récupéré aussi, même deux. Alors, comme ça, vous voyez plus ou moins comment on fait. Pour ceux qui ne connaissent pas, voilà, en live, en direct sur Twitch, là maintenant, eh bien, on vient d'essayer de réparer justement le problème de ligne horizontale plutôt. Bien. Alors bien évidemment, cette réparation, eh bien, une chance sur deux de fonctionner, dans le sens que avant il y avait 0 chance sur 2, maintenant il y en a une chance sur 2. Donc je trouve que passer de 0% à 50%, eh bien c'est une grande avancée majeure. Alors bien entendu, il y a quelques facteurs à prendre en compte. Donc les premiers facteurs, c'est savoir qu'il n'y a personne qui est touché justement à la console avant. Ça veut dire, je parle bien de l'écran, je parle pas d'autre chose, donc l'écran arrière. Donc ça veut dire que sur cette nappe, en fait, il y a deux connexions. Donc il y a la connexion qui est sur l'écran, qui est sur la droite, et la connexion entre l'écran, donc au milieu de l'écran, mais derrière l'écran. Et c'est cette connexion-là qui va faire que vous pourrez réparer votre console. Donc cette connexion-là, eh bien, la nappe qui est derrière, il faut absolument refaire ça et ne pas toucher justement à celle qui est à droite de l'écran, qui est en verticale. Là, il ne faut impérativement pas y toucher, car le problème, c'est que souvent, on griffe avec la panne, on la griffe, et du fait de ça, on fait partir la couleur et la nappe, elle est tellement très fine que vous n'arrivez quasiment pas à réparer les lignes horizontales. Donc du coup, si vous voulez vraiment réparer, n'hésitez pas à me demander des conseils.
mettez un petit message dans le commentaire, ainsi j'essaierai de vous aider autant que faire se peut. Voilà. Donc sur ce, je vous souhaite une bonne réparation et je vous dis, rien n'est impossible. C'était Mike Durand et je vous dis, restaurer, c'est aussi préserver.